banyakubahwa mwese dongozi mu rwego rwo kwivuna basi n'inyamiramabi n'imiryango yanyu umwe wese mu cyubahiro Imana yamuhaye. Ndabona mwo n'abashikiranganje baje gutera iteka izi nyigisho. Nanje rero n'akanyamuneza kubona narose aka karyo nkaza gusangira namwe uwo mugoroba mwiza wo kwiga twese turiho twiga ijambo ry'Imana. Iteka natewe kuko nahora rimwe na rimwe ndabura akanya, mugabo izi nyigisho ni inyigisho nkoramutima. Ndashimye ngene mwatwakiriye kandi shima ni inyigisho duhereje kuronka zikubaka. Izi nyigisho zifatiye ku rufatiro nkoramutima ku buzima bw'umusoda ndetse n'umupolisi, kuko yabiravye abasoda n'abapolisi nibo bakwiye kwiga iki cigwa kurusha n'abandi, kuko ubuzima bwabo mu miryango ni ubuzima butoroshe, kuko abenshi mu basoda n'abapolisi bose uzosanga bita célibataire géographique. Igituma mvuga yuko aribo baba bakwiye kwiga cyane iki cigwa nuko bobo basanzwe bitangira igihugu, bakorera igihugu, ariko bakaba aribo ba mbere bagamburuka niyo hageze ibijanye n'imiryango. Umusoda buraca bakavuga bati wewe ugeze aha n'aha hasaganya, mugabo abandi bene igihugu basanzwe umubwiye ngo ejo uzokorera hariya ngo ya ntaho njana basize umuryango. Murumva yuko abasoda koko n'abapolisi n'abantu bakwiye kuremeshwa mu buzima bwo mu miryango iwabo. Si byinshi rero mfise no kwigisha, mugabo agira ubwa mbere shinga intaye gatoyi. Ari habo narimaze kuvyiganira ivyo nigeze kubona ndi umushikiranganje w'intwaro yo hagati n'umutekano. Ico gihe ntivyari vyoroshe, twese twari tuciga n'ingene igihugu kirongorwa. Wasanga hari injyane mu basitanteri n'ababuramatari, ugasanga inama ya komine na musitanteri ntibumvikana. Rero twamatiko turakinagira tuja kubanguranya mu ntara zose. Ico gihe rero narashobora gushika ku kazi nkaza mbona aho bigoye, nkava ku kazi niruka iyo bigoye ntaciye no muhira. Rero byarabaye kera keshi, umunsi umwe umushoferi wanje umupfasoni wiwe aramwitwarira mu muryango, aragenda arakoranya umuryango ati jewe umugabo wanje ategeza kuba afise urundi rugo, ashobora kuba afise uwundi mugore. Ngo aragenda ku wa mbere nkazosubira kumubona indwi igira ihere ngo iminsi ngahe adatashe. Umuryango urakorana, baramwumviriza, bega baracana urubanza, bararuca, baravuga bati ivyo ari byose uyu mugabo yaramenje ko yarataye urugo. Hanyuma bahejeje kuvuga yuko rero ubu bagira bamurindiriye ngo barudendure, niho umwe mu baraho menga ari muramukazi we yaciye avuga ati ariko turuciye nabi, ati uwo mupfasoni ntitwabanza tukaja kurega uwo mushoferi kwa shebuja amutwara. Aca batekesha umutwe gutyo, hanyuma umugore aca afata ingingo ati reka nje kubaza umupfasoni wiwe aba ariho nja kwitwara. Arashika aramwiganira yagowe ati jewe mugabo wanje agiye ku wa mbere subira kumubona ari nko ku wa gatanu, rero mu muryango n'abakoranije bantumye ko nobanza kuza kubahanuza mwebwe kugira mu muduhanurire.
hanyuma rero umutambukanye wanje aramwumviriza atekereje cyane, inyishu yamuhaye yamubwiye ati hewe ruburane niwatsinda nzoba ntsinze. Ati none nibiki? Ati naje nuko nyene. Baragenda bakazunguruka ico gihugu bakazogaruka haheze iminsi. Ati none, ati nawe niwarutsinda naje nzoba ntsinze. Niho yagiye kumenya ivyo arivyo. Murumva yuko indongozi canke abasoda n'abapolisi, murumva yuko ari bandinze menshi, baba abapfasoni babo, baba abana, yaba na serugo nibandinze menshi. None rero mwene iki gihe n'igihe cyo kwemera, niho rero tubonera ukwemera kwacu, kuko umusoda n'umupolisi birumvikana ko ntiyigura igihugu gusa, yigura n'umuryango. Iyo rero atari hari, murazi bavuga ngo urugo rutagira umugabo nta kitarukengera. Ibintu birashobora gusanzara kubera serugo atari hari, ariko tugashimira cyane abatambukanyi b'abasoda n'abapolisi, kuko baragumya urugo bakaba mugore mugabo, bihanganira byinshi kandi tugube tubaremesha kandi tubakeza, hajya mwihanganira byinshi. Uyu munsi muriko muratwigisha nivyo, kuko no mu buzima bw'igihugu natwe duhagaze ku muryango, duhagaze ku muryango, kuko umuryango utabonetse igihugu ntigishoboka. N'uburongozi buhera ku muryango. Hajya muze murabe indongozi mu rugo rwiwe hadapanze, muze murabe ingene yigenza. Ntashobora kurongora igihugu neza, ntashobora kurongora intara neza, n'igisate bamuhaye ntashobora kurongora neza, usanga byaracanganye. Novuga yuko mu muryango niho dutangurira umwimenyerezo wo kuba indongozi. Burya umuryango ari ikintu kitoroshe, nico gituma kujya tuvango ibanga ryo kwemera n'agatangaza. Burya n'ibanga ryo kubaka n'agatangaza. Nimwiyumvire namwe, umusore n'inkumi ntacyo bapfana, kuko kirazira ko mwubakana muri inshuti, ntacyo mupfana. Umusore akinamura akagenda kuresha, inkumi kamubona ntazi hamanantutse apfa, inkumi iti ndavyemeye, umusore akamutora uko nyene, hanyuma bakaja kubana, ukemera ugasinzira ntuze utazi n'imico yiwe. Umuryango ari ikintu kidasanzwe, ariko biraboneka yuko ibanga ryo kubaka n'agatangaza Imana ibirimwo, kuko Imana itarimwo ntivyokunda. Uwo mutima babuhuza gute atari ico bapfana? Rega njanye n'abanyisirayeli ahubwo bababuza ko kubakana no w'inyuma n'abanyamahanga. Rero twanka kuvyara amacungane, dushaka kuvyara abana bakomeye, kirazira kubakana muri inshuti. Rero urinze ushobora kubaka umuryango nk'uko umuntu utazi yo yarerewe mu wundi muryango utazi, nawe warerewe mu muryango atazi, mugashobora guca inzira imwe, ni ikintu kitoroshe. Nico gituma urugo rwiza rugengwa n'inama n'ingingo. Musangira umutima n'inama, mugasangira umutima kugira ngo mubone mwese ko muja hamwe, mugasangira inama kugira ngo muze muravuga rumwe mu byo mukora byose. Muhora mubibona iyo umwaka uheze mu muryango mukoranye, muze murabe mu byo muvuga mwaranguye, ntimuvuga ngo barampaye akazi, ngo cyane barampaye promotion. Nk'ubu umugabo gaca abwira umugore we, urabona ngo uwo mwaka ngo narose promotion. Iyo si exploit. Uravuga uti urabona uwo mwaka Imana yaraduhezagiye, twarubatse inzu, uyu mwaka ibitungwa byacu byararondotse, uyu mwaka ibyo twarinze byarimbutse.
nakubwije ukuri ata kintu mwikoreye mwebwe ntushobora kuvuga ngo narose akazi muri leta. Musubire inyuma muvyiyumvire muze murabe iyo muriko muravugana ivyo mu mwaka mwakoze. Nuvuga yuko mu muryango niho hari cigwa gikomeye cyane, niho hari cigwa gikomeye. Nashimiye Musaseredoti kuko aradushize koko mu ntangamarara, ariko umuryango wemera Imana niwo muryango novuga ko uba wubahitse. Ukwemera kwacu novuga ko ariyo ntango ya vyose, kandi intango yo kwemera nuko Imana iyo nyene ariyo yatwihereye urukundo. Yaremye umuntu wa mbere ishaka umuntu irema mu ishusho ryayo. Uwo muntu yaramukunze, ingene yamukunze Imana yarase kumurema itarashiraho ibizomutunga. Byerekana urukundo Imana yakunze umuntu itaranamurema, yagumye yari mufitiye urukundo. Ubwo rukundo nirwo nyene rwaciye rutuma umuntu nawe azazanye urukundo rw'Imana. Ubwo rukundo nirwo rwatumye umugore n'umugabo babaho kugira bubake umuryango. Kuko none ko Imana yari yabivuze iti ntibikwiye, si vyiza ko umuntu yoguma ari wenyene, itingira ndamugirire umufasha bakwiranye, umufasha bakwiranye. Adamu rero yategerezwa kuronka uwo ashobora gukunda, handi urukundo rwiwe rwari gupfa ubusa. Arico gituma Imana yaciye imuremera umuntu. Umuntu rero aca yiyumvira ati mbega umugore gukunda umugabo gukunda umugore wiwe ni itegeko. Kandi nk'icyo ni cigwa, kuko kenshi na kenshi umuntu mukunda kuko uzi hari ico ashobora kukumarira, cyane cyane mu bijanye n'ubuzima. Burya muze murabe mwese ibi twivugisha, nta muntu akundana n'uwundi ngo nuko ngo bava hamwe, nta muntu akundana n'uwundi ngo basangiye ubwoko, ngo basangiye umuntu akundana n'uwundi kuko bafise ico bamariraniye. Nukuva vyerekana ko umugore n'umugabo barafise umwe wese ico amariye uwundi, kandi kijanye n'ubuzima. Ico gituma urumva no mwijambo ry'Imana batwigisha bati umugabo ntakunde umugore wiwe. Gukunda umugore kuva mbere ko biri muri kamere k'umugabo. Umugabo urumva afise ubutumwa bwo gukunda umugore wiwe, ni itegeko. Nico gituma umugabo, kandi vyanditse neza, ngo azoheba se na nyina yonge ubumwe n'umugore, hanyuma bace baba umwe. Umugabo nico gituma ariwe acabazwa vyose. Umugabo rero arafise obligation yo gukunda umugore, ategerezwa, ni itegeko. Ikibazo rero ngaho umuntu aca yibaza, kubera iki umugabo akubita umugore? Uzawumva umugabo akubita umugore. Hariho umuryango umwe nzi, umugabo bama bariko barashwana n'umugore, kenshi akanamukubita, hama umugore arate barabihaga, aravuga ati jewe kuva ubu ndegereye iwacu. Hanyuma arafata aratekera, yarazi ko umugabo hapfa agira ikigongo, aratekera neza. Hanyuma ateruye amavarizi ashira muri saro, wa mugabo ngo genda. Hanyuma caragenda acaja mu kwahiwe, ngo njahe ngo iwacu saha, ngo ushaka nyica wishe wewe nyene, jewe sinahukana. Acaja mu kwahiwe ati tubwira rero wewe umuntu ushaka kumukubitana wakagoma aza muri wewe nyene, ati ntuvuze ko nje iwacu, ndagiye iwacu. Aho niho umugabo acamenya ko ari itegeko gukunda umugore. None wewe ukubita wewe nyene. Cyari kibazo nama ndiko ndavuga, iyo turiko turabanguranya abantu, abantu barongorana ari abana.
burya umwana urashobora kuvuga ngo ndamuhaka mwafu ngo igiti kigororwa kikiri gito ukavuga ngo uriko uramugorora. Mugabo umugore umenye yuko wamuzanye akuze aciye ubwenge, kirazira kumwita nk'umwana. Iyo umuntu akuze rero ukabona ko zikibi, hari bibiri: yagikoze n'impaka abizi neza, ubugira kabiri yagize isangaye. Kubera iki? None wibaza yabigize n'impaka abizi neza ko atoba yavuze ati harimwo bibiri, arankubita cyangwa aranyirukana cyangwa aragira iki, nuvuga arazi ubwenge. Kubera iki utuwo mwanya ngo uriko uravuga ngo uriko usinda n'umugore wawe? Yabigize nkana naho umera gute arabizi ivyo yagize, ari isanganya naho ni isanganya ryamushikiye. None ni kuki umugabo adapfuma abanza kwaza umugore uti ibi bintu wagize nibiki? Amuhajije ati ibi bintu byagushikiye gute wagize nibiki? Akaza yumva ngo ntacumbaza, arashobora kumenya ngo yabigize n'impaka, naca arondera imvo. Ibiyago niho bitangurira, burya ntabasubira gutata mu muryango, ntibisubira gukunda, kuko wowe urashaka kumenya icyabimutumye, urabe ko utamufasha gutorera umuti ico kibazo cabitumye. Ari isanganya nawe riragushikira, none nawe yoca gukubita. None nawe aca gukubita. Kubera icyo utiyumvira rero ko ari umuntu aciye ubwenge mu ngana. Umugabo ateza gukunda umugore kuko none ko n'Imana irema yavuze iti ni igufa ry'amagufa yanje no mubiri w'umubiri wanje. Kandi abatoza neza bavuga yuko ngo bwa mbere ngo Adamu ntiyatwenga no gutwenga, ngo Musa agiye abona umugore impande yiwe yaciye amwemwa ashatawe kuvuga amapoeme ati noneho ndabonye igufa ry'amagufa yanje. Umugore yamuteye akanyamuneza. None ni kubera icyo akanyamuneza tutopfuma tuhagendera koko tuzi ko ari twebwe nyene. Umugabo kandi ateza gukunda umugore kubera umugore bari kumwe n'umugabo nibo babandanya irema irondoka. Aha anaho niho handi haca haza ikibazo. Ikibazo gica kiza, erega ndiko mvuga ivy'umugabo n'umugore bashobora gupfa, ngo ni ngumba. Umugabo akabipfa n'umugore, kandi kenshi ntatangura no kwiraba nawe nyene. Ariko dusomye mu ijambo ry'Imana tugasanga neza ivyo no mu ijambo ry'Imana vyarashitse. Mbere aho umugore ari we yagize ikigongwe, ari we yagize agahinda gutanga umugabo, twarabibonye kuri Aburahamu umugore wiwe Sara yaratevye wenyene amubwira ati pfuma wakira iyi nshoreke yanje ikuvyarira umwana ubone kurondoka. Ariko ndababwire kugira umutima muke ni bibi. Uwo mwana yaravutse muga yakweza ugwanko hagati ya Sara n'umugabo na yanshoreke yiwe, kandi barabakunze. Mugabo mu nyuma Imana ikiramuha umwana. Uravye igihe Imana yabwira Aburahamu yuko abana biwe bazongana n'umusenyi wo mu kiyaga, ikikwereka ko na Aburahamu yarafise agahinda nuko yaciye atwenga, kandi atwenga n'agahemu. Ariko ngo umugabo w'imyaka 100 arashobora kuvyara, ngo cyangwa umugore w'imyaka 90 ngo yashobora kuvyara n'agahemu kenshi. Biba vyerekana ko nawe nyene yari yataye ubwa mbere ivyizigiro, mugabo yaribarutse. Kubera iki none umugabo n'umugore babipfa kandi batazi ivy'Imana yateguye? Erega Imana irabi ikintu cyawe cyose wowe icuzoba mu myaka 100 Imana irakizi. Aho mucavuga ngo ntawe uzomara imyaka 100 muri mwebwe. Kuramba nta muntu n'umwe atarambiye iyo ashatse kuramba. None usize ibintu vyiza ku isi ntibagomba kuvuga. None ntuburamvye si wewe bagomba bavuga ngo raba ntuze rabiki ugumaho ntuhera.
Rwagasore ariruhukiye ahari mugabo ntitwigera tubwibagira kuko yagize ikintu asiga ku isi. Harya imyaka ibihumbi n'ibihumbagiza Rwagasore azokwibagirwa isi iheze. None mwumva azomara imyaka ingana iki? Nimava rero muvuga ngo muzomara imyaka mike. Twarabibonye kandi kuri Yakobo. Yakobo yakunda cyane Rakeli. Leya atakunda, Imana icemuha kuvyara. Rakeli nawe birananirana. Gushikaho Rakeli avuga ngo je hakore yazarantwenga ngo fuma uvyara kuri iyi ncoreke yanje imvyarire ku bibero nanje nitwe ko narose umwana. Murumva ko yarafise akabonye. Mugabo mu nyuma aravyara. Abantu niba umugabo n'umugore ntihagire ico mupfa, ntihagire ico muzopfa. Ndazi ivyo vyashikiye Sara na Rakeli, hariho mu mama vyashikiye. Nawe vyatevye ko aronka umwana, arateba yingingo umugabo we kandi mu Burundi nye. Yingingo umugabo we ati genda urabe ko woronka akandi kana ahandi tuzokarera. Umugabo aragenda atakara vya mugabo vyaye ibi vyashikiye Sara na Abrahamu, ivyo vyashikiye nyamu mama. Umugabo urumva yarose uruhusha akaja kuramutsa umwana, umugore ati ntusubireyo hariya, kandi ariwe yamubariye. Gushikaho vyarateye ikibazo gikomeye, haraza inzankano mu miryango. Mugabo mu nyuma azabona arose umwana, nyamugore nawe aramurose. None wumva yataye umwanya w'iki wo kwirirwa arankana n'umugabo wiwe. Nuvuga yuko Imana vyose yabishize ku rutonde, irazi ingene bitunganye. Ivyo ni ivyo umugabo n'umugore boshobora gupfa. None rero kubera ukwemera dufitaniye n'Imana, twubake imiryango yacu. Kandi mwubatse imiryango, na twebwe abarongozi tuzoca dutekana, kuko amahoro azohera mu muryango. None imiryango yose yoronka amahoro mu Burundi, none twosubira kugira ingorane zihe? Twoca tuja mu ingorane zikaba ari za zindi z'ubukene, duca tuba duhanganye nabwo gusa. Muguno musi usanga imanza nyinshi ngo abahukana, usanga ari imanza z'imibano. Kubera iki? Kubera kutemera ko urugo nyenego ari Imana. Amahoro rero mu miryango niyo ntango ya vyose. Aho nciye ku Mayange mu bituma umugabo n'umugore bashobora kuryana, ariko si bike. Ijambo ry'Imana niryo tumurikira cyane kugira ngo dukomeze amahoro mu muryango. Amahoro mu muryango rero ntakomezwa nuko umugabo n'umugore baba bahari gusa, naho nyene uraraba ikizana amahoro. Amahoro arakomezwa n'ivyo musangiye, itunga ry'umuryango, gusangirira hamwe ivyo mufise, mukagera neza ivyo bimufise. Mugabo nagenda abwira ico musangiye ca mbere na abana mutegerezwa kurerera hamwe, kuko ibindi vyose birahera. Mugabo abana ni muri Zaburi 127 umenga, aho bavuga yuko umwana ari ntoranwa y'Imana, imeze nk'uko ari impembo iguhaye. Abana rero nibo bazodusubirira. Ubareze nabi ntuzoronke igusubirira. Nico gituma abo bana dusangiye boduhuza twese mu ndero. Murazi umuvyeyi umwe avuze ngo umwana wanje nahacumura nta ngorane ndekera umwana, ubundi nawe ati ndamuhana. Abo bana muze murabe avamwo bike. Rero ku bana tukabarera hamwe kugira ngo badutera akanyamuneza mu miryango yacu, umugabo n'umugore. Ibindi n'amatungo. Abagabo, umugabo niwe mutwe w'umuryango. Abagabo babiri babaho mu rugo. Nta shira hamwe na rimwe Imana uko yabitondesheje yaravuze ko umugabo niwe mutwe.
mugabo musomye mu ijambo ry'Imana kandi handitse yuko Imana yamuremeye umufasha. Nuvuga n'umugore, umugabo ntaca avuga ngo genda umutwe ngo ngira ivyo nishakiye, amenye ko umugore yitwa umufasha we. Uwo mufasha rero no muhanuzi, aramuhanura kuko urasanga umugore hariho ibintu ashoboye kurusha n'umugabo. Ubuho hari amashure umugore urashobora gusanga yarize nk'ibintu bijanye n'iterambere, akakwereka yuko inkoko ishobora kuvyara inka kandi umugabo atabibona, akazabona birakunze. Urumva yuko rero wewe utabibona, umugore wawe arashobora kubibona agaca kubwira ati none ntukeneye ko umuryango wacu rutera imbere, tugiraka. Mugabo rero hari abagabo bacavuga ngo jende umukuru ntawunkorerako. Naganda kubwira abagabo, sinzi ko mwebwe hari numwe ari abire mu gutunganya urugo, avuye ko ari inkerebutsi ikomeye cyane mu gutunganya urugo. Umugore n'umunarugo muze murabe, umugore atari hari uribagira naho ikirato kiri, urashobora kuvyibagira ugaca uterera gaho ugaca wigira kuryama. Umugore yabimboneye, iyo atahari rero ugatangura kubona mutari muri mission, iyo muri mu muryango muhiri wanyu ni bangahe bibuka gusasa. Umugabo aguma ariko ateka umutwe yaja gusumira ati mbega abana bazotungwa n'ikejo, ejo hazoba iki, hanyuma umugabo umutwe wiwe wose uri kurondera igitunga umuryango. Umugore nawe niwe gestionnaire, niwe rero aca amenya ingene mu rugo hifashe. Mugabo rero ugaca tuvuga ngo jera bibi, urabe bibi, ibyiza ntujeko. Jewe byarigeze kunanira kugera, kandi nobu ndemera yuko mu muryango n'abana ntibazi ko mfise ifaranga na rimwe, bazi ko nyina ari watunze. Kubera iki? Kugira witwararike. None washaka kugenda wanditse ugahamagara umuboyi ngo uno munsi uje gusuma ibi, wewe birakunda. Urazoraba abagabo bita abagore ngo ni obere ngo ko mu gitondo aca kwaka amahera. Kubera iki utoya muhaka yagera nawe? Kubera iki azara gusaba? None ko aribo bazezwa nzo ni narugo premier ministre burugo. Je binaniye rero, mugabo ntivyananiye, twahembwa make. Nije nakora hanyuma ngahembwa make, agaca mperana kamperana n'indwi zibiri zitarahera, kandi umugore avuga ngo nzana kuko chef ategereza. None no ngaha mu Burundi nimurumva bavuga yuko ari jewe nkwiye kuzanira ibyo kurya, kandi abarimyi ari abene gihugu. Je mugore je canagirizwa umenga nasivye kurima, kandi je waje narimwe. No mu rugo rero niko kuko umugabo ntigera kena yama bifise. Hanyuma jewe kugira ngo umutu ukunde neza, ace ndabwira kuva no munsi amahera ngayo nawe uraje. Kandi kuva ico gihe jewe wombaza uti umushahara wawe ungana gute, je nzifata ideni gusa nkamubaza, ndamubaza ko nzoshobora kuzanira ku kweza ya. Umunsi umwe rero yarazi ko mpembwa n'ibihera, kandi narumushikira ngaje ntuze aja gufata agiye zanumva bajeje ngo mbwira ngo burya naryo uhembwa wabonye angahe? Ngwaya banza ukure mu ideni ndi hangahe ngo none ajya ngo urashaka kudutunga. Ico gihe hari haheze nk'indwi, hari umuntu yari yaje kuturamutsa, aje kuturamutsa asanga siho ndi, baramuzimana. Acavuga ngo twumvikane ngo je naje kurya ivyo kurya vya ministre, sinaje kurya ivyo kurya bisanzwe, ivyo naje muhiri waje ndabirya. Naho kumbe ntazi iyo situation twebwe turimwo. Rero ico gihe emwe na sheke na cenda mu burenganzira bwo kuyisinya, niwe mbaza nti mbewe muri hari duhera turiko, kuko byari vyanteye iceye. Agira ngo basagiye ubusa bitana isambu, ariko byarandemuruye kuko uno munsi turiko turavuga
hari nk'igihe je navuga nti jewe ndabona yuko ntegereza kuzokubaka inzu kugira nubake inzu ntegereza kutazosubira gusuma inyama n'imboga mu bintu bizosumwa ikinda gifuse ngo duce tubaho gute nzokwereka ingene bigenda turumvikana turabikora kandi biratungana turarima turorora turaronka inkoko imbata inkwavu tukarima ibitunguru amashu irengarenga turabaho kredi nyene hamuvuga uti jewe ndimena amaso muga gushika nzendonye aho nshikira kare je rero siniruka kubaka ku kazi je no bakamuhira kugira ngo ku kazi yo ntagira akazi nje nitahira none ahi Bujumbura abatavuka mwese mwaje ku kazi hari habazi yuko ngaha rero ari wanyu aha iyo utaharonka akazi mbwira ingene bari kuhaza wowe iyo baguha akazi mu Cankuzo wacuze Bujumbura mugambona abashinga amateko baca bose baza kubaka i Bujumbura je rero nca ntangura kwiyubakira ruguru mugabo ndakubwire vyarandemuruye kuko emwe sinzi waciye ambwira ngo kugira umenye urugo ingene rumeze wabwira uti mpa carnet de chèque ndabe sanze umugore ashobora gusinya kuri carnet de chèque y'umugabo tumenye uti aha baravyumvikana bakabijena mugabo jewe vyarampaye ikigwa ico gituma wumva jewe birangora kugira kontabilité yo mu muryango birangora kubera hari wundi abishoboye mucavuga ngo c'est sauf violence muga rero kugira ngo sindabarambire kwa kugira ngo ndabashingira intahe umuryango iyo ubayeho neza umugore n'umugabo bakaba bumvikana n'abana baca bumvikana uco usanga akanyamuneza mu muryango mugabo umugabo n'umugore bakaba batumvikana uzurabe uwo mugabo niyo atashe abana bari nyegeza ntibashobora kuganiriza se hariho ivyo mpora ivyo nyene urumva usanga hariho umumama nawe ari umuvyeyi agatana abana umugabo ukiyumvira ivyo agiyemo ukiyumvira uti umuntu hari yubatse azi yaroye hagiye ikintu ca mbere uramukwega gushika kumvikane hajya rero nagenda abwira abagabo patiri ikibazo yatubajije umwe wese ayatebwe umuntu wazangaba nibaza ko ari sawa yanga ivyo biba muri bamwe bato batazi guharura mu bisanzwe iyo urose ahantu ukora menya yuko hatazokwamaho umenye ko umuryango mugabo uzotereza kuwutunga ko hatazokwamaho rero turafata urabe icyo ukora giteza imbere umuryango burya wahora nk'ahantu uhembwa ibihumbi 200 ukazibona uhembwa ibihumbi 250 mwana wa mama ndakubwira cufata ideni uzozurarihe ku kwezi ibihumbi 50 ivyo je nabigize ko umwimenyerezo je nikomeze ahantu hose ncambona nti ndungutse ngaca mfata ideni kandi hari naho aho hantu uzohava ufise akantu kagutuma uguma mu muryango witeza imbere kuko akazi kazohera nico bita ntuze kwikukira mu bijanye n'ubutunzi mu muryango kwikukira urose akazi menya ko ejo kazohera none uri kutegura kuzocuja hegaheze ico kibazo ubanza ucibaza nuvuga yuko ugize nk'ibakwe ukagenda muri Somalia ikintu ca mbere uvuga uti emwe nzorya ivyo nahorako ngirafate akadeni umisi heze imyidodombo y'abasoda yaranshikiriye ingene baronka kubera amakungu ahemba atevye ugaca usanga azohembwa yarayamaze kandi arya duke agenda gufata ideni bakamumena amaso ntangura kuvuga nti oya dutegeza kurondera umuti none ko tuba tuzi ko azohembwa ni kubera iki muri leta tutokwiga ingene tuba turabahemba bareke kwimena amaso hanyuma iryo deni tukazogironderera erega ubuvyeyi nuko nye ministre wa defense ico kintu ntaco bari bwakubwire ko narabivuze uvuye muri Somalia ukamara umwaka ntibaraguhemba wamaze y'umwaka bataguhemba uraje ntibaraguhemba mugabo igihugu kirazi yuko uzohembwa none kubera iki kitokwishinga nk'igihugu cy'umuvyeyi hanyuma bakaba baraguha bakazokwakira kurayo amaheraje hari nahazoshika asanga
wataguje udukwavu 10 uzufise udukwavu 50 uzava vunyitaga kwavu uzava vunyitaga kwavu ariko komando isikamu yarari ko arantera inkuru murazi ko je nkundi terambere ahantu hose ngiye baza gutembera ndaba ingene iterambere ryifashe namushimiye ko nasanze bariko batera imbere cyane acambwira ko abanyeshure bo muri entrepreneuria bagize initiative yuko bagira baraba ingene agakwavu kashobora guteza imbere igihugu ngo bataguje bavuze bataguje 10 none ngo bamaze kurenga 50 kandi si kera na amezi makeyi aheze ngira ngo babitanguye hamwe ntanguye kubivuga ubu barashobora kubona rentabilité urumva bashitse ku 50 mu mezi makeyi nacenda bubwira nti mbe burya ntitwoshagira umugambi ikambi yose tugatanguzayo nk'inkwavu 50 z'inzungu tukazirondera hanyuma mu myaka 2 ntivyoshye kugasanga inyama zose turya mu gisoda no mu gipolisi zose arizo twiyorore birashoboka kuko jewe ndavye je ndaba jewe burya kugira mvuga ikintu iminsi yose mbanza kuraba ko gishoboka iwacu je ndavyihweje kuva mu kwezi kwindwi gushika ubu ndi mu miliyonere ntatanguje no miliyoni visi miliyoni 10 ndaziharura none ko iritiro y'amaganga bagurisha 5,000 n'imiburiburi abafise iritiro 2,000 kuva mu kwezi kwindwi gushika ubu none aho sintunze none wose umutahe visi burya je nasanze mu Burundi ni paradiso kujya je ndabwira nti ni muri jardin d'Eden akantu kose ukoze uzubona kazanikiye muraze nk'umuntu yo kurimira ibitungurusumu mu ntuze mu muryango ni mwe muza murayaga umugabo n'umugore baze barayaga bati twokora iki gishobora kuduteza imbere nk'umwana ukavuga uti we wa mwana we giraka nawe giraka nawe gira ejo urashobora gusanga umuryango utunze utazi ingene umuryango watunze ntituzosubira kujyana hazocaba amahoro burya kenshi nababwiye ico dupfa cyane n'amatungo ingene tuyatunganya ubukene ahari inzara hazinduka inzigo urumva umugabo arashobora kuba yiviriye kukaza agahura n'umugenzi we bakamuha brochette n'agacupa umugore agacavuga guje umota inzoga ngo n'inyama naho kumbe n'uwundi mugenzi amusorore mugabe yabaza umugore yuko nabo baza kukarya akaboga yari kwirirwa aridoga ubukene rero buratuma turyana mu miryango ico gituma twese boca tuza turiga turi mu muryango baravuga none dukora iki sinzi hano nabonye no munsi muri ya marezo sosio umuntu muri Burkina Faso ngo umuntu muri societe civile ngo yavuze ngo basoda ntibacungere umutekano wikuye ngo abantu bariko barapfa ngo ntibacungerere umutekano amango umukuru w'igihugu acamwemerera umubonano amwemerera umubonano barayaga acamwambika impuzu z'igisoda tigenda nawe ugwane kuko nawe uri umwene gihugu uheze utugirire strategy y'ingene ingwani hera mu gihugu bamwerekanye rero yambaye tenido komba hajya kuvuga abandi biroroshe mu ga societe civile mu bisanzwe irakwegera ikakubwira tuwogira iki niki ntivyogenda neza uwo ni wabariwe n'umugore n'umugabo rero iyo baza baraganira umuti uraboneka ivyo twopfa byose birahera kandi ndazi ko uyo umukenyezi n'umugabo we baganira bakavugana nibi byose byo kuja mu bahabara ivyo by'ubushurashuzi byose birahera kuko murabona yuko muri umwe ico ituma ibiganiro ari vyiza mugabo aba mama nabo bacavuga ati none je twoganira gute ko atari hari hajya no kuga telefone muza muributsanya mwandikiranira tu message aravuga ati mu rugo bimeze gute bimeze uku wogira gutya ubwo ntivyokunda wogira gutya none umugabo ari muri mission ntaho urasaba ideni bigakunda akabwira n'umugenzi ati ntabara ungurane 50,000 gacibwira madamu genda utore hajya aca yumva muri kumwe ntidutandukane rero twame turi umwe ico gituma agomba guheraheza abasadara abapolisi navuze sivyo twiga no kuremeshanya gusa no kuremeshanya tuza turashinga intahe
tubona ingene vyogenda, hanyuma imiryango yacu igaheza igatekana, hanyuma ikindi itwigire twihebura. Wemera babitwigishije, uwemera yamaze ko Imana bari kumwe ari umujama wiwe, baguma bagendana, kuko abantu bahora bihebura kenshi batakubaza ngo ubwo Imana turi kumwe. Nivyo vyabaye ku Banyisirayeli, babonye babuze amazi ngo ubwo Imana turi kumwe, babonye babuze indya ubwo Imana turi kumwe. Bijya rero ukwemera kwawe kuba kwagiye, kandi Imana nayo kibanza kukureka ngo banze upararangane, ngo kureka ngo banze ikurabe ati nariko ndakuraba ivyo wigira. Hanyuma rero utevye ukavuga uti Imana ntabico wogira. Imana rero aheza ikagira ikigongwe, nta muntu numwe yo kwihebura azi ko ari kumwe n'Imana. Nk'abarundi bobo mugane baza ko twabibonye uno munsi muravye ibiriko ngaha ku bihugu duhana imbibe, mukaraba ingene ibintu bimeze kubera imvura. Murazi yuko igihe yatara gato ingahi iwacu nibi bihugu byose byo mu karere byari cyo kimwe. Twebwe tuja kwipfukamiro twese abarundi kubera ukwemera kwacu, Imana ikirishura. None hajya mwavuga ko atari kubera ukwemera. Urazi kwemera ugapfukama imbere y'Imana uti ndazi ko uduha imvura kandi igaciyizana. Kuva kiriya gihe murabona dusubiye kubura imvura. Nimwibaze rero abizuba ryagumye ryaha. Twebwe turafise imvo zotuma twemera Imana, kuko ibi byose ariko biravugwa ngaha. Hariho amakomine narinzi akunda kubamwo inzara. Muri mwene iki gihe wasanga harimwo inzara, nta kindi ubu nzunguruka ndaba mba ndiko ndondera aho bagwaye kwashi kugira ndabe imvo nyamukuru zabitumye. Muga nkaraba hajya kuva mu kwezi kwa 12 gushika mu kwa gatatu, murazi inzara yaho riba mu Burundi. Yanzara sinzi ko mwebwe iwanyu yarashika, yarashika hamwe usubira gusoroma ibijumba aho wasoromye wibaza ko wotora kandi si twayikugwako n'umukubi. Umukubi ugacurya wonyene, nta duharage, nta kijumbu, nta ki, ugasanga intoki zose zisigaye zisa na jone. Iyo nzara ntimuyizi. No munsi hajya ndababwire havuga uwo bubezwe buterurarwe n'icibo. Ndababwire hariho inzara yigeze kuza mu 2007 yitwa nzoba ndambara mu ikarusi niko bayita, ivoka bayita impene ico gihe. Ubu rero karaba uri kurazunguruka, nari kwa gatandatu narindi mu Kayongozi ndiko ndavuga ibinyene byo kugwanya ubukene, kugwanya inzara. Hanyuma nkabaraba bose, abantu bose baje kwikugwa rusangi kwibarabaraho naciye nkabona n'abantu basa neza cyane. Gira akantu nk'agakino jewe, urazi nta murundi numwe yemera ko atunze. Aha namwe noca ndababaza ubunyene, mwese murabakene. Ico turakizi. Ubajeje ngo wariye ngo worya gute inzara itwishe kandi atawugwaye kwashi ntuze. None kudakwaye kwashi utarya nibiki. Muribuka inzara yigeze gutera mu gihugu cya Ethiopia namba ari mu 84. Yaramagufa gusa, abantu babona amagufa. Ibi byose tutarabibona, ugaca utangura kwidoga. Imana irashobora kuvuga iti je ndashobora kuguha, hanyuma ugaca utangura kuvuga ko utagira namba. Muzi n'ivyo Imana yadukoreye. Ibaze ahantu twasenze Imana igaciza n'imvura igumiza. None nk'ubu twosigura nk'umuntu avuga ngo turashonje, yosigura ko dushonje kubera iki? Ko twabuze imvura, ko twabuze isi, ko twabuze isuka, ko twabuze amaboko, ko twabuze iki? Mugabo kubera tuba tubizi na nyimo, ico gihe mu Kayongozi nagiye mbona uvuga ngo jewe ndakenye. Hagati mu bantu hariya ndamubona ntingo Ingo dusigurira ingene ukenye. Nari nzi ko nca ntanga impanuro zikomeye cyane. Sanga arameshe neza, afise n'imvi, ari umutamakazi, yambaye agatambara kameshe, igikwemu kimeshe, agapira kera kameshe. Wowe uri umworo gute wavuze ko ukenye? Uronka n'isabuni yo kumesa? Oya nyakubaho wa jewe mwarakabonye ngira mu kavideo. Aca aravuga ngo acingero ntagira itongo, ntagira haba, ngo acingero. Muguru urumva araronka akora, akaronka amahera y'agasabuni nayo gusuma ivyo kurya afungura.
aciye mvuga usanga ubukene ari ubwo ngira ndabukumara, usanga ari kubura huba reka tukubakira inzu, usanga ari kubura hurima musitane muronderera ikivi, kirazira ko ari umurundi abura ahakorera. Ndavuga nti mu Burundi ibintu bimeze neza ko ari we muri iri shengero ryose rikoraniye ari uyu, igira bigende neza, tugire kwizera, kirazira kuguma ngaho twidodomba, tugire kwizera kwiza, gutyo niho tugira akanyamuneza mu miryango. None mbwira namwe serugo mugiye mubona yijiriwe, abana baca bijirwa kugwiza 10, umugore we waca yijirwa kugwiza 5, nimumbwira imiryango yose mu Burundi 80% usanze yijiriwe kaba kabaye. None rero ba serugo cyane cyane turemesha imiryango yacu, twerekane koko Imana yatugize umutwe w'umuryango, umuryango tuwutekera umutwe ushikaho ubaho neza. Mwese rero dusangiye uwo mugoroba, Imana ibahezagire.